Кӑнтӑр енчи культура ҫуртӗнче кашни эрнекун ретро-дискотекӑсем иртеҫҫӗ. Унта тивӗҫлӗ канӑва тухнисене чӗнеҫҫӗ. Асаннесемпе кукамайсем, кукаҫисемпе асаттесем ташӑ каҫӗсене килӗштерме ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Уява пирӗн ӗҫтеш Светлана Алекимова та лекме май тупрӗ. Ретро-дискотекӑсем ирттерес шухӑш кӑнтӑр енчи культура ҫурчӗн ӗҫченӗсен тахҫанах пулнӑ. 4 ҫул каяллах ретро-клуб йӗркеленнӗ кунта. Кӑҫал культура ҫулталӑкӗ пулнӑ май ӗмӗте пурнӑҫлама май тупнӑ. Эп кунти ҫывӑхри предприятинче ӗҫлеп, и ҫакӑнта юрлама килетӗп. Кунта Шевле ансамблӗнче юрлатӑп, и ҫакӑнта ретро-клуба та тепӗр чух час-час килсе юрласа паратӑп. Клуба тивӗҫлӗ канӑва тухнисем ҫӳреҫҫӗ. Пӗрисем мӗн пӗчӗкрен юрлама юратаҫҫӗ, тепри сӑвӑ калама ӑста, виҫҫӗмӗшӗсем йӑпӑр-япӑр ташша яраҫҫӗ. Чун туртакан ӗҫе вӗсем ҫуллансан та пӑрахман. Ретро-клуба ҫӳрекенсемшӗн кунти мероприятисем пысӑк уяв евӗрех. Арҫынсем пушмакӗсене ҫап-ҫут тасатса хунӑ, хӗрарӑмсем хитре кӗпесем тата ҫӳл кӗлеллӗ пушмаксем тӑхӑннӑ. Тепӗр чухне тума ятарласа ҫӗлеҫҫӗ. Ҫӳҫӗсене ҫамрӑклӑхне аса илсе пуҫтараҫҫӗ. Пит-куҫне сӑрлама та манмаҫҫӗ. Вӗсем чӑнласах ҫамрӑкланнӑ тейӗн. Пит-куҫӗнче йӑл-кулӑ вылять, чир-чӗр хуйхӑ та манӑҫать. Килме пуҫларӑм, ман питӗ вӑйлӑ хуйхӑ пулчӗ. Ҫулталӑк ҫур каялла эпӗ упӑшкана пытартӑм. Вот, питӗ вӑйлӑ, конечно, кулянтӑм. Кайра мана юлташ хӗрачи давай танцине ҫӳреме пуҫлатпӑр тет. Мана кунта питӗ килӗшет. Питӗ нумай ҫынсемпе паллашрӑмӑр эпир. Кунта питӗ хаваслӑ. Чай ӗҫетпӗр эпир кунта. Питӗ позитив вӑйлӑ кунта пирӗн. Негативсене назад тени, каялла тенӗ пек. Вот ҫавӑн пек питӗ весело кунта пире. Вӗсем пирки кинемейсем е ватӑ ҫынсем теме ниепле те хӑюлӑх ҫитмест. Вӗсем тулли пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Хастарлӑхӗпе тепӗр чухне ачисемпе мӑнукӗсемшӗн те тӗслӗх вырӑнӗнчех. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков.